Televidente di Aruba, Bonaire y Curaçao, bon nochi. Bon bini den Power News pa awe djesun di april. Saludos pa tur esnan siguiendo nos online. Feliz djamars. Ban wak kico tur tin den noticia pa e dia di awe. Den nos titularnan, Chris Romero, Preocupacion pa nos seguridad pa cu sucedidonan internacional. Alex Schwengle ta anuncia di dos Healthcare Conference na Aruba. Noticia ta cuminsa awor. Actualmente tin diferente sucedido internacional cu ta causando hopi miedo y desconfiansa den nos comunidad. E desconfiansa aki ta debí na e preocupacionnan pa e sucedidonan aki cu por tin efecto ariba nos seguridad. Parlamentario Chris Romero ta expresa di kier sa kico ta e plan di gobierno pa cu e situacion aki. Diferente preguntanan ta bin dilanti, entre otro nos sa cu tin problemanan manera cu Merca a haci a bombardia Siria. Anto e preguntanan cu ta bin dilanti, ki efecto esaki lo tin pa cu nos economia, mirando en bista cu mayoria di nos turismo ta bin for di Merca. Pero no solamente esey, e problematica cu tin andando keto bay na Venezuela, cu nos ta bisa cu ta den un mal estado, pero cada dia ta birando pio. Kiko nos ta bai hasi pa ku esaki? Pasobra e preguntanan durante kampaña ku nos tin banda woki, preguntanan ku ta bin dilanti sigur ta, kon òf kiko Aruba lo por hasi pa ku e refugiadonan ku nan lo bai bin purba yega na Aruba na un manera òf otro? Kuantu di nan nos nos lo por para en bista ku si bo wak kaba ku tin biaha ku asta problema ku un boto bo tin? Imagina si shen òf mas boto disidí di bin pareu un dia pa asina buska refugio akinan na nos pais. Pero tambe pregunta na manera ki ròl Hulanda lo por bai hunga den esaki. Pero tambe tin su efektonan ku sigur lo tuma lugar, entre otro efekto riba nos ekonomia, kon esaki lo bai bira, pero tambe efekto riba nos bida sosial, pero i muy partikularmente e efektonan ku lo tin riba salubridat públiko, pasobra nos tur sa ku e personanan aki si nan bin nan lo bai tin mester di diferente kuidonan médiko. Pero tambe nos mester por sa kon nos por bai garantisá e siguridat di nos pueblo. Aktualmente nos sa ku tin hopi atrakonan ta susediendo keto bai i ku ban bisa e siguridat di Aruba no ta manera ke ta un par di aña atras. Ke men di ku otro palabra kon nos por bai sigurá ku nos por tin un pueblo tòg ban bisa un tiki sigur? Esakinan ta preguntanan ku ta bin dilanti pero no tin kontesta riba nan. Pakiko no tin kontesta riba nan? Pasobra te ainda nos no a tende ningun persona ku ta den gobièrnu sali i maske bin bisa ku nos tin un plan pa ku esakinan. Nos tin un plan di kontingensia pa kontra esakinan. Pero esaki ta no ta trabou di nos, esaki ta trabou di gobièrnu mester hasié. Ku otro palabra, si ta nos si ta otedenan, mi ta sigur, mi ta garantisá pueblo awoki ku nos lo a sigur a sali bisa ku tin un plan pa ku esaki, ku tin maneranan sigur pa protehá nos pueblo kontra e diferente susedidonan aki. Mi no ta bisa kinanan ku gobièrnu mester sali i duna detayadamente Kiko e planesnan mester ta? No, mi ta gewoon bisa ku gobièrnu mester sali i bisa pueblo ku tin un plan pa asina protehá nos pais Aruba. Minister di Salubridat a anunsiá e di dos Health Care Conference ku lo tuma lugar na yüni próksimo na Aruba. Minister Schwengle ta duna detaye di e konferensia aki, splikando e tema di e aña i kiko tur lo wòrdu tresí dilanti. E aña aki e tema ta bai ta diferente, desde e prome aña nos a bisa ta bai vooral pa e colaboracion y vooral pa e aspecto di isla chikito, kico tur ta e desafionan cu bo tin como isla chikito. Y aña aki nos ta bai enfoca un tiki mas riba loke nos yama e cuido integral, integrated care. Ta un topic hopi hot na modo di bisa den e mundo di cuido internacional. Organisacionnan United Nations, WHO, World Health Organization, PAHO, pero tambe organisacionnan OECD, esei ta Organization for Economic Cooperation and Development, ta un organisacion internacional cu ta trece paisnan hunto pa papia con bo ta desaroya bo pais mas miho posibel y tene economicamente y financieramente factibel. Y tur ta bisa cu esaki ta e topico mas importante na e momento aki cu tur pais cu kier tin un cuido saludable, financieramente saludable tambe. Ta hopi importante pa bo hasié na un manera integrá. Dus ku tur grupo den bo sosiedat ta traha huntu. Polítiko ta traha bon ku profeshonal, ku beleidsmaker, etc. I e liñanan mester komuniká bon ku otro, anto asina bo por evitá ku bo ta malgastá plaka i ku e plaka ta wòrdu usá dus mas efisiente posibel i hasiendo stapnan dilanti pa trese un mihó kalidat di kuido pa bo pueblo. Mi ta hopi orguyoso, hopi trabou si, pero nos tin un grupo grandi ta, of grupo grandi, mi tin un grupo chikito, no grandi, di varios hende ku ta traha riba e konferensia bou guia di señora Kelly de Veer, ku diski lo tuma palabra pa splika un un ku e otro mas di e konferensia. Pero mi ta hopi orguyoso si ku nos ta bai tin bon speakers e aña aki atrobe. Nos ta bai tin speakersnan. Por ehemplo meneer Kuyt, Gert Kuyt, ta suena hulandes, pero e ta bai representa Harvard. Nos ta bai tin meneer professor Stanley Lalta ku ta di West Indies University. Nos tin señora Chow ku ta bin presenta PAHO. Nos tin Mark Pearson ku ta bin representa OECD. I nos tin meneer Mark Tozio ku ta bin representa un universidat na Oklahoma. Ku tin un bon relashon tambe ku AZV, e ta un tremendo bon consultant ku sa masha hopi mes di integrated care. I nos tin mas, nos tin mas, nos tin sprekersnan tambe ku ta bin di Aruba, dus gruponan, dus si ta bon Hava Hospital tambe ta bai tin un best practice speak, nan ta bai splika kiko nan ta bezig kuné riba e tereno di integrated care i nos ta pidi, nos a pidi Kòrsou tambe i Sint Maarten pa hasi nan presentashon. Asina e tin un tent lokal tambe, regional. Mi ta kere ku tin hopi kos ku nos ta hasiendo pa hiba kuido aki na Aruba dilanti, pero mi ta kere ta importante pa e gruponan bin huntu, unda ku mainta nos lo tin e parti teoretiko i parti merdia e parti praktiko. Unda ku tin hopi espasio, dus ami ta bai prepara duro pa wanta kritika tambe, pasobra asina mester ta, bo mester ta habri pa kritika, pasobra asina bo por drecha bo maneho na kaminda i pa garantisa pueblo un miho kuido. Nos ta pasa pa e prome parti comercial ora nos bolbe. Director di AHATA ta wak cifranan di turismo positivo. Mas informacion di esaki ora nos bolbe. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect and the quality you deserve. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? Yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Bon. Bon bini na un temporada nobo di Pop Up News. E prome tres lunanan di aña a pasa y AHATA ta optimista pa cu e cifranan di turismo. Director di AHATA, James Heppel, ta duna un bista ariba esakinan. Well, in terms of the hotel figures, we've actually seen quite an improvement over the same 3 months of 2016. But that was because 2016 really wasn't very good. But we're grateful that occupancies are back up. It's up back up by about 3 or 4 points. We've not seen a similar rate of growth in terms of room rate, but at least the numbers are tracking ahead of what they were last year. So we're happy about that. And the forecasts are that we'll continue to see going forward slightly improved occupancy and room rates more or less a little bit ahead of what they were last year. That is positive or not positive for you? No, it's good because, I mean, we're running at a, if you look at how our numbers are compared to the rest of the Caribbean, our occupancy is up whilst quite a number of the destinations they're continuing to see a decline in occupancy compared to 2016. So from that perspective, we're quite we're reasonably happy. Obviously, we'd like to see continued improvement in the room rate, but we're happy that occupancy is still holding. What is the big challenge for this year, the rest of this year for AHATA and for the members? Well, basically, it's continuing to grow our American business because we've seen such decline in Venezuela, we've seen a decline from Brazil. Some of our European markets have been down. And so consequently, we're continuing to look to the US to grow the business, which is why the additional airlift that we've seen so far this year with Suriname today and with JetBlue earlier in January with the service from Fort Lauderdale, that's been helping. And we've also seen some additional lift out of Boston. So, we're looking for about a 9% increase in air seats in the summer from the United States, which will help. So at the end of the day, the real concern is how well we do in the United States. For di djaluna tin kambio den tráfiko na altura di Pos Chikito, Isla di Oro. Motibu di esaki, pa kuminsá pone asfalt segun Michael Vrolijk di DOW. Siman pasá ya kaba un gran parti di e kaminda prinsipal a keda kla ku asfalt. Trabounan ta bayendo basta lihé. Aktualmente trabounan ta bayendo basta lihé. Nos e promé parti ku tin pariba di Isla di Oro te ku n'e brùg pa bai p'e beach pa Santo Largo. E kaminda awor asfaltá te ku siman pasá. Esei a keda kla. Tambe siman ku a pasa ku notisia kumsa di biaha pa loke ta di dos parti ku ta di e brùg pa bai Lamar di Santo Largo te na e krusada pa pa bai Sabaneta bai direkshon pa Zeerovers. Esaki la kumsa pone promé kapa di base course kumsa wòrdu poni i durante e siman ku ta bini kinanan si e kaminda e prinsipio atardi ta laga e kaminda habrí pa tráfiko por por pasa pero kuminsando for di awe tardi e kaminda ta wòrdu será bèk. Pa asina e por sigui e dos etapa di e base course y despues bay over pa pone asfalt. Lo bay pone lo bay sera for di e cruzada cu tin actualmente dilanti di Isla de Oro. Esaki lo worde mita worde sera mita. Motibo di esaki ta cu e ta bay keda laga e acceso tog pa e parti di e beach cu no tin actualmente siman cu e campamento a cumsa y uno por por haya acceso. Pero despues e brug bay ariba si esaki ta worde sera completo. Como ta e proyecto mes Maripara e retonde di e cruzada di Mahuma di Kaski boso a Habri otro banda caba ke men kon kos ta bayente ora ke. Actualmente djabièrnè ka pasa e rotonda ki nan a wòrdu habrí pa tráfiko. Ta e ta wòrdu habri e prinsipio e rotonda mester ta fungi ful komo rotonda pero si wak bon e akseso foi Mahuma pa Sero Teish ainda ta wòrdu desviá riba e parti lane pa ni pa nort. I tambe e parti ku tin e parti nobo ta bayendo direkshon Oranjestad tambe ta wòrdu desviá bèk riba e kaminda eksistente. Aktualmente loke ta dje e krusada di Mahuma bai te Parkietenbos, esaki DOE mes a rekèp esaki por kompleto kaba siman pasá. I e proyekto me kon kos ta kanando? E trabou ta bayendo hopi hopi intensivo. Nos tin hopi trabou ta andando, bo ta wak bon si nos tin aktualmente ta bai Kontista bai proyektá su mes riba e konstrukshon pa e di dos parti mitad di rotonda na Kibaima. Tambe ta bezig aktualmente na Santo Largo. I tambe si wak e bon e ta trahando riba e kaminda na Zeewijk tambe tin trabounan andando. E men tin basta trabou andando pa e keda kla e prome parti ku ta keda pa dieskuater di augustus. Hasta lusnan kuminsá wòrdu butá kaba, esei ta guianan ku ta bai, esei ta e lus di. Korekto, esei ta bai bira e lusnan pa e kaminda. Aktualmente nan a kuminsá for e rotonda di Port Chiquito bayendo direkshon pabou. I pa loke trata e kaminda ku ta bai pa e brug, esaki ta biniendo den su fase pa keda kla dieskuater augustus tambe? Sí, e ta riba trayekto aktualmente nan a kumsa ku e parti pa yenamentu di esaki pa e subida pa yega pa yega den brug e ora. Temporada di kampamentu kuminsá ofisialmente dia nuebe di aprel pa diesdos or di mèrdia, unda kampistanan por kuminsá tuma nan lugá ku nan a haya permiso p'e. Huntu ku esaki, Kuerpo Polisial, huntu ku diferente otro instansia, tambe ta start nan tareanan di kontrol pa asina tur kos kana bon. Unda ku tur hende ya en prinsipio ta ta sa mas o menos kaba na e área ku nan ta bai haya pa nan kampa. Dus esei ta e parti ku loke ta diferente distrikto ta purbando awoki pa di trempan kaba asigná kada ken nan tereno pa e ora e dia yega no tin bringamentu mas pa tereno. Mi por a komprendé i mirando dagrapòrt tambe awe ku el a bai bon ta tin un insidente chikito so ku e señora a bruha nunda e ta tin su tereno ta ta poni Cu e por a campa, dus el a bay na unda cu no tabata mester, anto unda polis a bini spliquele, anto ora el a move su cona, el a bay na e area cu el a wordo designa p'ele. Nos a papia kinan di San Nicolas y Playa, cuanto vergunning? Si, total nos por bisa e aña aki nos tin 233 vergunning cu a ser pidi. Aña pasa ta tin 212, ke men e aña aki si bo wak bon tin un aumento di 21 permiso mas cu a wordo pidi. Loke mi por a ripara si cu ta te area di San Nicolas ta esun cu a subi. Di aña pasá di 96 e aña ki nos ta papia di shen dieskuatro vergunning, petishon ka ser duná pa loke ta kampamentu. Ke men mi ta kere mirando esaki i kompará ku Noord, nos por bisa Noord ta tin tin aña ki 99, aña pasá 95. Ke men tòg el a keda meskos i Playa si ta un diferensia chikito so ta tene di 21 petishon aña pasá i aña ki 20. Ke men nos por bisa el a e oumento mas grandi tabata na San Nicolas. Señora, loke ta trata North Coast, kua parke esaki? Esaki semper tambe ta tin hopi bia interes pa hende kampa. Sí, esei mes. El a subi ku tres petishon mas, si bo wak bon. Dus nos tin aiki 99 i na unda ku mi ta bisa tambe el a bai bon pasobra di trempan kaba nan ta purba pa tur hende sa na unda nan ta bai kampa pa no tin e bringamento antes mane ta tin prome pa kampamento. Dus ya ayera kaba tur hende por a yega kuminsá arma nan konan di biaha i sabiendo na unda nan a haya pa kampa. Pa e costa norte mes, e Alto Vista patras ei tambe ku tin kasitanan, esei tambe tin interes nan, e ranchonan? Si, e ranchonan t'ei tambe, nan a keda esunnan ku ta bon, den bon estado, dus eseinan a haya vergunning tambe e aña aki. Awor, pa tin un vergunning tin regla, kiko e reglanan stipulá? A kambia esaki, el a bira mas streng, kon esaki ta? No, esaki ta e reglanan ta, segun ku aña ta pasa nos ta nos ta purba di dreche mas ku ta posibel, ta basta regla tene, esun number un ta ku bo no mag di hasi barbecue ariba e Santo Blanco pasobra y vooral di si bo haci barbecue mes e mester ta cu un di gas bo no mag di ta usa carbon nada pasobra pa proteha nos beachnan tambe loke ta esencial cu nos ta recorda tur hende ta mesun cos cu ba bin ba arma tur bo cona wel dia 23 cu ta ultimo dia di campamento bo ta ruim op tur bo cona y laga e lugar limpi tambe pasobra esey tambe ta keda na unda cu depende con bo laga e lugar na unda nos ta bisa otro aña si bo ta haci un peticion si of no. Polis lo keda kontrolá durante di e dianan aki i tambe na final? Sigur ku si, tur dia tin kontrol, p'esei nos ta bisa un biaha mas loke ta pone den bo vergunning tambe, kòrda pone e vergunning visibel, mane ora polisnan yega ku nan por kontrolá, ku nan por wak ken ta e vergunninghouder tambe, ke men ken ta esun ku ta responsabel i kontrolá kuantu artíkulo bo a pone ariba bo propiedat, pasobra esei tambe ta un problema di tur aña. Ku hende ta pidi por ehèmpel sinku tènt, anto ora bo ta paga p'e, despues ora bo bai kontrolá ta mas o ménos Dies tent nan a pone ke men esei tambe nos ta bai tin kontrol. Kontrolnan ta sigui den dia i anochi. Nos ta pasa pa algun bon mensahe komersial despues di esaki Greg Cruz ta presenta bo Power Sports. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect, and the quality you deserve. A perfectly balanced lager. Recognized in 192 countries around the world. And we make sure by sending samples from all the breweries back to the Netherlands to taste. Really? You send every sample back? And it tastes the same everywhere. From Sydney to Santiago? From Cape Town to Chicago. From Kilimanjaro to Kalamazoo. From Tokyo to Toronto. From Panama City to New York City. Hey, Willie. Mm. From Tokyo to... Toronto. We said that already. There's more behind that star. Bon bini na un temporada nobo di Pop Up News. Deseando bo un bon y feliz anochi. Ami ta Greg Cruz y esaki ta Informe Deportivo pa awe. Aruba International Fighting Championship a organisa Ring Girls Competition. Di esaki mi ta conta bo. Power Sports a conversa tambe cu manager di Red Machine despues cu nan a titula campeon di nos baseball Double A. Atleta di landamento sincronisa Kiara Hoevertsz ta logra gana medaya di oro durante 2017 US National Synchronizing Swimming. Ray Patrick Deder, pelotero firma cu Atlanta Braves hungando cu Fire Hawks, ekipo afilia cu Atlanta Braves. Aruba International Fighting Championship ta tuma lugar dia 28 di april proximo. Den cuadro di esaki a organisa e famoso Ring Girls Competition cu a tuma lugar na Mumba. Aki bo por aprecia un pida di e Ring Girls Competition. Despues ku Red Machine ta titulá kampion di nos beisbòl Double A, Power Sports a kubri parti di e press conference ku manager di Red Machine Karel Kaikai Williams. Bon, promé kos nos a hasi den e serie ki algu hopi bon. Di e kuatro weganan ku nos a gana, tres nos a bin detras. I esaki tabata esun mas sensashon. Nos a bin, nos tabatin eigentlik diesdos inning ketu ketu. Wega pasá nos no bati kasi nada, pero algu a pasa hombre. Hende ke dar un par di bataso i Rayman di Miki. No hunga casi nada, a step up tremendo. El a yuda e team hopi bon. Den e posicion cu el a bati tambe, unda el a bati el a yuda nos hopi bon. Pero bon, nos tawata tin dos hungador eigenlijk a hunga estelar, Chris y Tio afo, cu tawata eigenlijk e dos guynan di speed. Dus nos baseball a bira hopi pisa e ora. So Roderick, nos tawata tin un guy cu speed. Pasobra nos a haci un cambio cu Nathan, pa nos por a tin un tiki speed den wega. Pero e batasonan ku tabatin ei nos no ta mester di spit, pasobra batasonan ta pari bon ta tremendo bataso. I Bido hinka nos eigenlijk bek den wega ke horon ku nos no spera ei i nos a skor kareda. Atleta di landamentu sinkronisá Kiara Hoovers a logra gana medaya di oro durante e 2007 US National Synchronized Swimming huntu ku su amiganan Alison Heyler i Sara Rodriguez. Masha pabien na Kiara ku bo medaya di oro. Pa loke ta trata notisia deportivo internashonal, Ray Patrick Deder huntu ku su ekipo Florida Fire Frogs. Durante Opening Day na Osprey Country Stadium na Kissimmee, awor fanátikonan di beisbòl por bai fakansi na Orlando i por pasa tambe sostené e hóben prospekto aki ku ta riba un super bon kaminda ku e organishon di Atlanta Braves. Esaki ta Rey de Patrick Deder. Tur klase di éksito amigo ku bo kampeonato 2017. Esaki ta tur tambe pa loke ta trata deporte awenochi. Ami ta Greg Cruz i esaki ta Power Sports. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect, and the quality you deserve. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Bon bini na un temporada nobo di Pop Up News. Poder di Hubentud edicion number 13 a keda lansa pa Asociacion Trabou di Hubentud na Aruba, un proyecto hubenil dedica, carga y cu impacto pa nos hobennan, segun director di ata, señor Ricky Hoek. E hobennan cu kier traha positivo pa su comunidad ta eyfo. Un hóben poderoso ta un ser definí ku ta ser definí komo un siudadano relativamente hóben di edat ku ta hasi trabounan positivo den su komunidat. E por ta riba diferente tereno kaminda ku e hóben aki ta destaká. E por ta un trabou boluntario, e por ta un trabou ku e ta hasi den e área sosial, e por ta un trabou riba e tereno edukativo, di komunikashon, di teknologia i inovashon, pero tambe e por ta riba e tereno kaminda ku e hóben aki mes a desaroyá i yuda su mes p'e progresá, pa e sali for di un situashon difísil. Hóbennan asina aki nos ta buska nan den komunidat. Na 2015 nos a repará, nos a wak ku e hóbennan aki ta ei den komunidat di Aruba. Na 2016 nos a haya un otro grupo i aña aki na 2017 nos ta buska e hóbennan aki atrobe. P'esei Poder di Hubentut ta buska e hóbennan poderoso den komunidat di Aruba. Un hóben poderoso. Ta un hoben ku ta un lider ehemplar, un hoben ku ta demostrá ku e por hasi trabounan positivo ku ta yuda otro sernan den nan komunidat. E por ta un ser individual, e por ta yuda gruponan di otro hoben òf un grupo di adulto, pero e por ta manera mi a splika, e por a yuda su mes tambe surpasá un situashon difísil. Na aña 2015 e minister di Asunto Sosial, Hubentut i Labor tabata tin un vishon kaminda ta bisa hobennan hopi biaha ta wòrdu poni den lusnan negativo i e ke ta duna e hobennan rekonosementu esnan ku ta hasi bon trabou. I naturalmente ATGA ku ta e asosiashon ku ta traha pa e hobennan ta yuda karga e proyekto aki i ta realisá esaki. Nos a ripará ku en bèrdat hopi notisia ta wòrdu duná riba hóbennan ku nan ta joyride outo, ku nan no ta bai skol òf ta hasi otro problemanan den komunidat, siendo ku nos sa ku tur e miembronan, tur e instansianan, ku tur e personanan ku ta traha ku otro hóbennan, nos sa ku tin hóbennan ku ta hasi kosnan positivo den nos komunidat. E proyekto aki a demostrá pasobra tur dos aña, 2015 i 2016, nos a tin gruponan di 20 plus hóbennan ku a destaká, ku a bini lanti. I no simplemente pasobra e hóbennan a nominá nan mes, pero e mayornan, e lidernan, coachnan, maestronan òf otronan ku a wak ku e hóbennan ta hasi un trabou positivo, a nominá nan. A bisa esakinan ta nos hóbennan ku en bèrdat mester di e rekonosementu pa e bon trabou ku nan ta hasi. P'esei awe nos ta habri ofisialmente Poder di Hubentut 2017, e di tres edishon, kaminda ku nos ta pidi tur tur hende, komunidat di Aruba, tur mayor, Tur maestro, tur lider, tur coach, amigo, amiga, bisiña ku ta wak ku un hoben ku ta hasi algo bon den nos komunidat, ku ta hasi un bon trabou, pa nomin'é. Yena bo formulario di aplikashon i mand'é pa nos pasobra e hoben aki sigur sigur lo benefisiá di e proyekto aki, Poder di Hubentut 2017. Na kada banda di mi kinan bo sa wak awe e ganadornan di 2016. Nos tin Annalene Jacobs i tambe Roslyn Schwengel ku aki rato tambe ta duna un tiki di nan eksperensia di e proyekto di 2016 i tambe nos tin Elsa miembro di komishon ku lo splika un parti kon e prosedura di rekrutamentu di e hóbennan lo bai. Meskos ku amigo Didi tabata presente durante temporada di karnaval, awor esaki ta e kaso tambe pa e temporada di kampamento. Rulian Arends ta konta nos di e videoclip ku a traha spesial pa kampamento, pero tambe Kon por bai mira amigo Didi den e temporada di Semana Santa? Amigo Didi ten un biaha mas. Mesco carnaval el a causa un furor masha grandi mes. Nos ta hopi contento p'e reaccion cu nos a haya. Ta sigur pa campamento tambe nos a graba e clip di campamento cu nos a post e caba riba Facebook. Ta tin hopi views, nos a wak hopi hende a share. Nos ta wak e comentarionan tambe cu nos a haya, dus nos sa cu e video ya a cuminsa causa furor caba. E ta sigur sigur un video cu nos a haciel cu hopi amor pa e temporada di campamento. Nos tur hende mester cora campamento, fun, nos ta bay pasa un weekend cu friends, cu famia, pero sigur e alcohol lo ta ey presente, nos sa esey ta algo cu no ta bay falta y nos kier a djis trece e mensahe un biaha mas cu si bo ta bay bebe, I bo ta pensa di stuur? Pens'é dos biaha, buska bo amigo Didi pa e temporada di kampamento. Apart di esei nos ta bai tin, meskos ku karnaval nos tabata tin e e guysnan riba e bisikleta ku e sign di amigo Didi. Nos ta bai tin esei tambe aña kinanan pa tur hende por wak ku amigo Didi t'ei. I lo keda sigur sigur un parti hopi grandi di di fada i henter e aña. Nos ta bai tin ku polis e aña aki pa kampamento tambe nos ta bai ta ku nan ora di kòntròle, meskos ku nos hasi ora di karnaval. Dus nos ta bai hasi esei tambe ku nan i pa esei tambe nos ta hopi kontento ku nos ta trahando hopi di serka ku polis pa e parti di e kore bou di influensia. Kon ku bai bin semper alkohòl ta keda esun prinsipal ku bo ta tende di dje. Naturalmente bo tin e otro droganan tambe ku ta hopi popular, bo tin e marihuana ku bo bisa praktikamente tur wikènt nos ta wak kuerpo polisial ta detené personanan ku tin marihuana den outo, den nan poder. Dus nos sa ku no ta solamente alkohòl ta bai ta tei den kampamentu pero sigur e parti di e droga. Nos ta menshoná marihuana pasobra esei bo ta tende di dje konstant. Nos ta konsiente di esei i p'esei tambe nos di nos banda nos ta dunando tur e informashon ku por, hasiendo via Facebook, nos ta teniendo diferente charla na diferente kompanianan e último tempu kinanan, tambe na skolnan. Kosnan ku nos ta hasi semper pa tur hende kòrda no solamente e alkohòl pero e droga tambe ta ei. Tin bia bo ta kòrda loke bo tin ku lubidá i bo ta lubidá loke bo tin ku kòrda. bo ta kere ku bo ta bai, ah? Na mi yabi aki, na, na. Bo sa kiko? Mi ta bin kaba den outo. Babi, bo ta pensa riba bo kasá, bo yunan, ah? Bo ta pensa riba familia? Loko bo ta! Ma ni mi yama tika masha pau, bo no ta kore outo. Ken por ta amigo Didi? Ami. Señora Elsa Krozendijk tin na su enkargo pa reklutá kandidatonan pa 2017. P'e aña aki tin vários hóben ku ta duna nan mes komo boluntario kier forma parti di ta lider den komunidat. Señora Krozendijk ta splika kon e reklutamento ta bai e aña aki. E aña aki nos ta tuma ful un otro vishon pa loke ta e rekrutamento di hóbennan. Den e kaso aki nos tin un total di kasi dieskuater hóben ku, dieskuater hóben en total, ku kada un di nan ariba e distrikto, nos tin e mapa bunita di Aruba, lo bai tin nan distrikto pa asina keda enkargá pa buska hóbennan. No solamente nan, pero tambe nos di parti comision tambe lo tin e tarea aki di, claro, busca hobennan cu ta aporta, sea ta voluntario of hobennan cu a destaca riba nan mes, cu a sali for di cualkier momento y a demostra cu nan por ta lidernan. Nos ta drenta scolnan, nan tin bay scolnan tambe den e caso aki, scolnan secundario y tambe si por scolnan basico, zesde klasse, si nos ta haya esaki tambe, pasobra cu nos tin hobennan cu di diesdos aña Te ku diesshete aña, dus e ta varia entre zesde klasers i skolnan sekundario, pa asina nos por buska mas hóbennan ku ta hasiendo trabounan, bon trabou den nos komunidat. Kiko nos ta referí? No ta solamente hóbennan ku ta destaká yu ku ya kaba tin medaya di oro òf ku a destaká den kanto, no, pero hóbennan ku ta na kas talbes ku despues di mèrdia ta wak pa wela, pa welo, Hobennan ku ta wak pa nan yunan, muchanan chikito, nan rumannan mas chikito, hobennan ku ta siña eduká otro muchanan. Nos tin hopi hobennan di scout ku durante dos añanan aki a drenta huntu ku nos i nan tambe den nan kren e ta manera un un kon bisa un kas di haraña ku poko poko ta bira mas grandi i esei ta lokual ku nos ta mira ku e fruto di e henter e proyekto aki ta na unda ke lo a kuminsá Ku algun hóben el a sigui krese i nos a spera ku e aña aki, en bes di nos tin binti, diesocho hóben ku ta sali nominá, nos por yega te hasta un suma di trinta hóben ku por wòrdu nominá. I si tin mas ku esei tambe ta wèlkòm. Pakiko? Pasobra nos ta kere ku ora una bes bo pone un simia den tera, e simia aki mester tin su tempu pa e krese i pa asina e bona, manera nos grandinan ta bisa, Asina e e tur e raisnan aki por ta fuerte y pa nos tin mas hobennan cu ta haci cosnan bunita y productivo pa nos comunidad, pa nos tin hobennan sano tambe. Y asina tambe trek mee tur esnan cu por ta ta cambia na caminda, ta perde na caminda, pa asina nan tambe por yuda nos comunidad den algo positivo. Tanto Rosny Schwengel como Annelien Jacobs ta forma parti di Poder di Hubentud. E dos hobennan aki ta conta nos di nan nominacion I kiko tur nan a siña di e proyekto aki di ata? Mi nòmber ta Roslyn Schwengel, mi tin diesocho aña awor aki. Mi a wòrdu nominá dor di Paula Nar, founder of Switch Foundation, den i mi a wòrdu nominá dor di trabou voluntario. Mi no a expect un hende wak algu asina den mi, pasobra mi no tabata wak algu asina personalmente. Semper mi a wak mi mes komo un Hende ku lo sigui un otro persona pero no un lider i danki na e Paula Nar i huntu ku Poder di Hubentur Putut i tur e kursonan ku a yuda mi awo nan m'a gana e m'a gana 2016 unda mi a inspira hopi hende mi a haya hende stranhero bin papia ku mi bisa mi ku loke mi a hasi loke mi a splika mi presentashon ku tabata Over di depresion paso mi ta un hende ku ta den depresion pa hopi aña kaba i esei mi a trese riba den mi presentashon ku esei bo mester hasi pa bo pa nan wak kiko bo a siña den tur e tempunan aki. Wèl mi mensahe ta no matter kon den ki situashon bo ta sigui bai dilanti por ehèmpel Mi ta no me mane awor aki bosonan por mi por ripara ku hopi hende por ripara mi ta nervioso pero mi ta bisa purba sigui tòg i no stòp i mi ta mi ta konseha hende kon sigui no matter ki situashon bo ta ora pasobra bo ta bai yega un kaminda i bo no sa ken bo lo inspirá. Annalene Jacobs. Mi a wordo nomina den e categoria pa diesocho pa binticuater aña den deporte y trabounan voluntario. Shanique de Palm a nomina mi pa tur mi logronan den dos mil den aña 2016. Anto bra mi a siña hopi, e cursonan cu nos a volg tabata hopi educativ y tambe mi a conoce hopi hobennan. El a yuda mi crece den desaroyo personal tambe. Tur e cosnan cu nos a siña y p'esey mi kier a bisa e mayornan cu ta mira e cu ta mirando nos pa inscribi e hobennan hobennan cu ta destaca riba nos isla pa nan tambe tin oportunidadnan pa logra y kere den des logra nan metanan y tur loke cu nan ta pone pa nan dilanti. Danki. Nos ta pasa pa nos casnan comercial aki rato nos seccion di noticia internacional. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect, and the quality you deserve. Heineken has served in 192 countries. It's world famous. Like me. Where? Look. It happens all the time. He's, he's, he's ready. Oh my God. Antonio Banderas! It's Antonio Banderas from the movies. Enjoyed in 192 countries. There's more behind the star. Bon bini na un temporada nobo di Pop Up News. Otro storia medico mas casi increibel. E homber aki a perde su orea durante di un accidente y con el a crece bek na su man. Ban wak e storia. E orea aki a crece for di e man di un homber y a keda transplanta despues pa su cabes. Jim a pèrdè su horea den un aksident di tráfiko, dus dòkternan na China a yud'é pa e krese un horea nobo. E aksident no solamente a lag'é pèrdè su horea, pero tambe e adernan i e kuero rònt di dje. P'esei, e horeanan artifisial no por funshoná p'e. Sirujanonan a tuma kraakbeen for di su repchi, implant'é den su brasa i lag'é krese. Lunasan despues el a wòrdu implantá na su kabes. Awo sanger ta kore na su horea nobo. China ta pionero di e prosedura, kual por yuda 300.000 persona sufriendo di problemanan di oido na e pais. Televidentenan esnan siguiendo nos online esaki tabata tur pa awe djesun di aprel. Pasa un felis anochi ami ta Julissa Margarita. Cuida bo curpa, cuida su mano di bo tambe y percura pa semper bo ta riba e caminda corecto. Te otro biaha.